Ta un otro challenge pa mi e aña akinan, mirando ku manera nos tin mi ta di 37 presidente ku a sirbi board i kual ku dos biaha kaba mi a sirbi i esaki ta bira di tres. Nos ta bisa, manera mi ta bisa, nos ta stima Quota, nos tin Quota den nos kurason i kiko mas nos tin pa sirbi nos komunidat. Nos tin pa sirbi komunidat e aña akinan, un biaha mas ku un board di shete miembro, kual ku nan kada un tin un diferente funshon, da unda ku nos ta bai traha e aña akinan, kuminsando ya kaba nos tin e Shatter Silence Week, nos tin e aña akinan Carnaval 70 ku ta na porta, nos ta ya kaba planeando pa join Carnaval 70, nos ta bai konsientisá e komunidat pa tur e kuido di oido i asina nos tin fundraising na novèmber, na unda ku nos ta rekoudando fondonan pa asina duna back na komunidat. Ke men e challenge ta grandi, trabou nan nos tin i esei Quota, manera e slogan ta bisa aña akinan, Quota sirbiendo komunidat ku kurason. Wel, ku tur mi dedikashon, amor i trahando ku e board, nos ta spera di yega pa traha mas pa komunidat, den sentido di e orinan yega mas na nos komunidat. Nos ta trahando ku muchanan di e OC, nos ke yega mas na skol, pa asina duna nan charla di e importansia di kuido di oido durante carnaval nan, i nos ke hasi e siman di Shatter Silence Week konsientisá nos komunidat e kuido di oido. Pasobra esaki ta algu hopi poko ainda na Aruba, na unda ku nos ta bisa, pero tin hopi hende despues di temporada ku nos a pasa, hopi hende a ripará ku nan tin un pèrdida di oido. Ke men trabou nos tin i nos ta spera ku durante aña akinan nos por yega mas na komunidat konsientisando e importansia di oido. Nos tin diferente, e último aña nos bisa, nos a hiba Quota riba un otro nivel. Nos a yega komunidat, manera esei Quota ta stands for, no? Yega komunidat pa asina konsientisá e kuido di oido. Nos a yega asina leu na unda nos bisa e último aña akinan, na unda ku nos tin e carnaval i e demanda na unda ku e kuido di oido a bira asina importante e muchanan di skol e hende grandinan ta pidi e earplugs nan i einan nos a sinti ku e demanda te i kual ku Quota a hasi sigur sigur un tremendo trabou durante añanan ku mi a sirbi den board kaba tambe. Quota te pa konsientisá e kuido di oido. Asina ta mi mensahe ta kualke kaminda ku bo por ta, unda bo ta, e zonido ta duro, hala un tiki leu, paso no ta tur ora bo tin earplugs nan. Asina ta, kuminsá na bo mes, e zonido ta duro, hala un tiki atras. I anos di Quota ta yuda e orinan ku e kampaña di earplugs nan durante carnaval, durante nos siman di Kibra Silensio i nos fundraising nan na unda ku nos ta rekoudá fondo pa duna back na komunidat.